Schéine gudde Mëtteg. Mir haten Regierungsrot haut de Mëtten, wou mer och de Point gemaach hunn iwwert déi aktuell Covid-Situatioun a wou een awer direkt scho ka soen, déi éischter gemëscht ass. Gemëscht, well op där enger Säit d'Situatioun an de Spideeler eng Tendenz weist, déi positiv ass. Dat heescht, dass mer gutt, wann ee vergläicht zu Situatiounen, déi mer kannt hunn, Zuelen am Moment och hunn a virun allem och, wann een d'Hospitalisatiounen och an de Soins intensifen och analyséiert, sinn dat éischter Noriichten, déi een awer rassuréiert. An dat weist och, dass déi Strategie, déi mer déi lescht Wochen a Méint an och d'Anhale vun de Reegelen och en Impakt hunn, dee positiv ass. Op där anerer Säit gesäit een awer och, dass den Taux d'incidence oder d'Zuel vun den Neiinfektiounen an eben och déi partiell Resultater, déi mer an de Kläranlagen hunn, eng Tendenz weisen, déi am Moment, do wou mer liicht e bëssen erofgaange sinn, éischter sech stabiliséiert oder éischter souguer e bësse liicht an d'Lut ginn, liicht an d'Lut ginn, net staark an d'Lut ginn, mee awer an d'Lut ginn. An ee vun deene grousse Facteuren ass selbstverständlech déi Varianten. Déi Varianten, déi Mutatiounen, déi am Moment et weltwäit ginn, wou mer och gesinn, datt se och zu Lëtzebuerg présent sinn. An déi Variante sinn am Fong eng grouss Onbekannten. An de Séquençage, dee mer jo och maachen, weist, datt et och eng Evolutioun op deem doten Niveau gëtt, net exponentiell derno an de Taux d'infectionen insgesamt, mee datt, wann esou eng Variant do ass, op jidde Fall dann d'Verbreedung awer vill méi séier ka goen. Dowéinster si mer zur Konklusioun komm, dass mer eng preventiv Haltung mussen an dësem Dossier och halen. An aus där Ursaach proposéiert och d'Regierung, déi aktuell Mesuren ze verlängeren, an dëst bis de 14. Mäerz inclus. Niewent dëser Décisioun hunn ech nach e puer wichteg Punkten. Ass déi eng, wou den Här Delles och wäert e Méindeg eng Pressekonferenz maache fir méi Präzisioune kënnen ze ginn. Dat ass, dass mer de Mëtteg nees eng Kéier decidéiert hunn, och d'Aiden fir d'Entreprisen aus deene besonneschen touchéierte Secteuren och unzepassen. Dat nodeems virun 10 Deeg eng Ouverture och komm ass vu Bréissel, vun der Kommissioun an deem doten Domaine. Konkret heescht dat, dass d'Aide relance an d'Aide coûts non couverts ëm 3 Méint verlängert ginn, éischtens. D'Betriber, déi hu mussen zoumaachen, respektiv méi iwwer 75 Prozent Perte och maachen, kréie vu Februar u souguer 100 Prozent vun den ongedeckte Käschten als Aide compensatoire an net, wéi et am Moment d'Situatioun war, wou et eng Aide war, déi tëschent 70 an 90 Prozent gependelt huet. Donieft ginn och déi maximal Plafongen an d'Aide coûts non couverts ëm 50 Prozent an d'Lut gehuewen, an dat och vu Februar un. An dëser Aide gëtt dann och d'Livraisoun an den Take-away, déi bei engem Betrib, deen och muss zoubleiwen, jo en général, mee awer deen dat kann organiséieren, zu engem Deel och immuniséiert. Dat heescht, dass dëse Montant net, wéi dat bis elo de Fall war, erëm vun der Aide ofgerechent gëtt. Mir wëllen am Fong d'Restaurateuren oder déi och Caféen honoréieren, déi Kucke wéi se kënnen an dëser Situatioun inventif sinn, kreativ sinn, wou se online Commanden oder wann d'Leit laanscht ginn, Take away och weider maachen. Et geet drëms deen z'ënnerstëtzen, deen och probéiert ze schaffen. Aarbecht muss sech lounen an et soll een och déi Leit ënnerstëtzen. Mee et kann awer net sinn, dass well ech kreativ sinn, well ech schaffen, ech am Fong derno bal bestrooft ginn oder op jidde Fall manner kréien, wéi dat de Fall wier, wann ech net géif schaffen. An dofir den Asaz an d'Offer, déi deen een oder deen aneren och gemaach huet, fir eeben den Take-away, fir déi Saachen ze maachen, soll och eppes sinn, wat honoréiert gëtt an net am Portemonnaie wéideet, mee au contraire soll ee kënnen spieren. Fir de Mount Januar hu mir och de Seuil vun der néideger Perte vu 25 fir d'Betriber, déi deels hu missen och zoumaachen, dat waren zum Beispill de Commerce oder d'Coiffeuren, erofgesat, esou datt jiddereen, deen am Januar huet mussen och zoumaachen an eng Perte fir dee Mount ka virweisen, och eng Aide ka kréien. Weider Detailer zu den Adaptatioune wäert, wéi gesot, de Lex Delles och e Méindeg maachen, well dat ass och nach fir nei Betriber, well et ëmmer gesot ginn ass, zum Beispill, nei Betrib muss kënnen d'Perte weisen, deen et d'Joer virdrun hat. En neit Betrib, dat d'lescht Joer am Januar kreéiert ginn ass, konnt selbstverständlech keng Perte vum Joer virdrun och weisen. Do sinn och eeben nei Modalitéiten, déi den Här Delles wäert e Méindeg presentéieren. Dann zur Impfstrategie och kuerz e klengen Topo. Mir kommen esou lues zu. Ofschloss vun der éischter Phas vun der Impfcampagne, wa mir déi Liwwerunge kréien, déi eis fir déi nächst zwou Woche. versprach gi sinn, ech muss een ëmmer betounen, versprach gi sinn, och déi geplangt sinn, géife mir an enger Iwwergangsperiod de Schluss vun der éischter Phas maachen an den Ufank vun der zweeter Phas och ufänken. An dat giff dann och matenee lafe loossen. Dat heescht, mir probéieren, dass do keng Zäit verluer gëtt tëschent de Phasen, dass déi eng sech an déi aner embricadéiert. Dowéinst an der zweeter Phas ginn d'Leit Iwwer 75 Joer och geimpft. Mir fuere mam Alter vun uewen no ënnen, dat heescht vun déi Eelsten vun onser Populatioun wäerten ufänke geimpft ze ginn, fir déi Leit, déi net a Strukture sinn, well Dir wësst jo, dass mer an de Strukturen do schonn amgaange sinn, an dat wäert dann erofgoe bis 75. Dës Leit ginn elo, esou wéi de Vaccin och dann ebe geliwwert gëtt, och invitéiert. An d'Impfung, wéi gesot, vun deene Leit gëtt och an den Impfzentere gemaach. D'Madame Gesondheetsministesch wäert derno och méi an den Detail kënnen agoen, wéi dat dann och organiséiert gass. An der zweeter Phas ginn och déi héich vulnerabel Leit geimpft. Dat si ronn 5.000 Leit. Dat si virun allem och Kriibspatienten, mee och zum Beispill Leit, déi och eng Organtransplantatioun gemaach kréien oder Erwuessener och, déi un Trisomie 21 leiden. Dës Leit ginn an der zweeter Phas virun allem och an de Spideeler geimpft. An an der drëtter Phas wäerten déi vulnerabel Leit virun allem an Impfzenteren invitéiert ginn, dat op Basis vun Deklaratioune vun Dokteren, wou och d'Gesondheetsministesch déi lescht Deeg mat den Dokteren de Prozedere festgehalen huet, wéi dat och ka gemaach ginn, wou den Dokter kann eng Deklaratioun och maachen. Mais on n'y est pas encore, mee do sinn nach Diskussiounen, déi amgaange sinn, mee déi awer wichteg ass. Mir sinn an der Situatioun, dass, wann alles normal leeft, da wäerten och déi nächst Invitatiounen fir d'Phas zwee scho kënnen Enn, Mëtt oder Enn nächster Woch erausgoen. Dat heescht, mir kéinten dann och mat där Kategorie vu Leit och ufänke mat den Impfungen. A wann, ech, sorry, wann ech ëmmer de wann muss soen, mee wann déi néideg Impfdosen dann och wäerten ukommen, géifen déi Phas dann och vun Impfungen ab dem 22 Februar kënnen ufänken. Et si vill Wann, mee et ass wichteg, de Leit och déi Informatioune kënnen ze ginn. Mir sinn Tributaire, mir kréien heiansdo Noriichten, an dat wësst Dir esou gutt wéi mir, dass e Produzent eis matdeelt, jo, d'nächst Woch kënnt awer e bësse manner. An dat kritt een heiansdo esouguer 48 Stonne virdru réischt gesot. Dofir ëmmer déi virsiichteg Haltung vun den Invitatiounen an am Moment geet dat och gutt op. Dann leschte Punkt, deen ech och nach ganz kuerz wollt abordéieren, ass, dass mer jo och ugekënnegt haten an der Chamber, dass mer eise portugisesche Kollegen och géife bereet stoe fir Hëllef unzebidden. Mir hunn elo eng Demande och kritt vun de portugiseschen Autoritéiten, fir Ekippen erofzeschécken an eng Géigend, déi Évora heescht, wou se och gefrot hunn, ob mer kéinten Ekippe schécken, déi fir zwou Woche géife sur place hëllefen. Et wäert dëse Weekend schonn eng éischt Ekipp goen. Dat ass dann, wéi gesot, en Dokter oder eng Doktesch an en Infirmier oder eng Infirmière, dat heescht e Binôme, deen och erof géif goen. An dann déi Woch drop géife mer och kucken, ob d'Méiglechkeet besteet, fir dann nach eng Ekipp kënnen erofzeschécken. Mir hate verschidden Hëllefsméiglechkeete proposéiert, an dat ass déi, déi och zeréckbehale ginn ass. Et soll een och an dësen Zäite weisen, dass et Solidaritéit eppes ass, wat mer eescht mengen. Voilà, ech soen Iech Merci a géif direkt der Madame Gesondheetsministesch d'Wuert weiderginn. Merci, gudde Mëtteg alleguerten. Vläicht nach e puer Wuert zu den nächsten Etappen an der Impfcampagne, wéi déi elo ugeduet ass. Et ass annoncéiert ginn, déi zweet Phas steet virun der Dier. Wa mer déi Liwwerungen esou kréien, wéi geplangt, da wäert et elo geschwënn dru sinn un de Leit iwwer 75 Joer, déi ausserhalb vun den Alters a Fleegeheimer wunnen, déi also nach doheem wunnen. A mir wäerten dofir och méi Impfzentren opmaachen. Dat mécht net onbedéngt Sënn, wann een déi Quantitéite kuckt, déi mer erwaarden. Mee et geet awer drëms, de Leit hei e Service unzebidden, hinnen de Wee zum Impfzentrum esou einfach wéi méiglech ze maachen. An deem Sënn wäert dann nieft der Victor-Hugo-Hal och den Impfzentrum zu Esch an anschliissend och dann Ettelbréck a Mondorf méi oder manner zesummen opgoen. Dëst. Fall gesat natierlech, dass mer déi Liwwerungen, mir rechnen am Moment mat enger ronn 3.500 Leit pro Woch, déi kënne geimpft ginn, dass déi och esou wäerten ukommen. Et ass eng grouss Erausfuerderung, well mer dës Quantitéit mussen opdeelen, engersäits op d'Spideeler, do wou déi héich vulnerabel. vulnerabel Leit gréisstendeels wäerte geimpft ginn an dann eben awer och an déi an déi Impfzenteren. Mee dat wäerte mer hikréien an et geet eis do drëms, wéi gesot, eben an dëser Phas, och schonn an der Transitiounsphas tëscht der éischter Phas an der zweeter Phas, de Leit dëse kuerze Wee unzebidden. Esou laang wéi déi 4 Zentren dann och wäerten opginn, ass et jiddwerengem méiglech, säi Rendez-vous do ze huelen, wou et e besser arrangéiert. Dat ka jo och an der Stad sinn oder zu Esch, deemno wou d'Leit wunnen. Do wäert also e gewëssene Choix bestoen an op déi doten Aart a Weis hoffe mer dann och eng eng grouss Adhésioun vun de Leit ze kréien. Wat den Transport betrëfft, vläicht och e puer Wuert, dat gëtt vill gefrot. Do sinn déi normal Moyenen u sech déi, déi ugeduet sinn. Dat heescht, fir Leit mat Handicap ass den Adapto, dee ka benotzt ginn, fir an den Impfzentrum ze fueren. A fir déi Leit, déi an der Assurance dépendance sinn, ass et de Modell vun de Courses-sortien, deen hei kann aktivéiert ginn, fir dann dohinner geféiert ze ginn. Ech géif awer och gären profitéieren, fir hei elo schonn en Appel à solidarité ze maachen un jiddwereen, wann Der an Ärem Bekanntekrees, an der Famill Leit hutt, déi sech vläicht méi schwéier do fir sech ze deplacéieren, dass de Moment, wou ee kann eng Hand mat upaken an d'Leit dann an den Impfzentrum féieren. A mir wëssen awer och, ech mengen, et ass en Opruff gemat ginn un d'Gemengen, vill Gemenge sinn amgaangen sech opzestellen, fir vun hirer Säit aus och schonn Servicer unzebidden, fir d'Leit da, wann et esouwäit ass, an d'Impfzentren ze féieren. Generell zu de Mesuren, jo, et ass, Previsibilitéit ass dat, wat extrem schwiereg ass am Moment. Et ass e wéineg schued, well mer hunn wierklech elo ugefaange stabil Erkenntnisser ze kréien ronderëm déi Mesuren, déi mer en place hunn, wou ee gesäit, wat gräift, wat gutt Effeten huet. Déi lafend Mesuren hu gewisen, duerch déi Erfahrung, déi mer geholl hunn, dass et e gudden Usaz ass. Mir hunn et wierklech fäerdeg bruet, Neiinfektiounen ganz gutt gebrach ze kréien. Mir hunn och deen Effet, dee mer gesinn haut wierklech an eise Spideeler, wou d'Situatioun wierklech gutt entspaant ass, dat ass zréckzeféieren natierlech op déi Woche virdrun, wou aner Gewunnechte waren, wou aner Mesuren en place waren. Dat ass alles eigentlech ganz positiv. Wann da elo net erëm déi nei Momenter wäre mat neie Varianten, déi eis virun nei Erausfuerderunge stellen, wou keen nach dat komplett Wësse ronderëm huet. Et ass och haut nach eng Risikoaschätzung vun der europäescher Gesondheetsbehörde komm, wou e ganze Kapitel dem Thema dediéiert ass, dass et eis eebe justement nach un stabilen Erkenntnisser ronderëm dës nei Variante feelt an dass mer all eis Efforten elo mussen dorobber setzen, schnellstméiglech a beschtméiglech erauszefannen, wat den Impakt ass op dat ganzt Infektiounsgeschéien, ob en se wierklech esou vill méi séier weiderginn an esou weider. Dat ass dat, wat mer och am Moment bei eis amgaange sinn ze maachen. Dat heescht, mir hunn u sech eng Situatioun, déi bis viru Kuerzem relativ gutt war, déi generell och nach einermoosse gutt ass, awer mir hunn awer trotzdem ganz kloer misse feststellen, dass mer e Problem haten an de Schoulen, wou et aussergewéinlech schnell weidergaangen ass. Dofir ass och direkt reagéiert ginn, zougemat ginn. Bleift elo ofzewaarden, wéi dat, wéi den Impakt ronderëm ass op déi Mesuren, déi mer en place hunn, an dat schnellt Ënnerbrieche vun den Infektiounsketten duergaangen ass, ob mer erëm déi Stabilitéit zréckfannen, déi mer haten, ob mer déi och wäerten an eise Kläranlage gesinn oder och net. Alles dat si vill Inconnuen, déi zu dësem Zäitpunkt am Raum stinn a wou mer wierklech da gespaant sinn, wat déi nächst Deeg wäerte bréngen. Mir mussen deementspriechend wierklech gutt oppassen, och wann eisen Taux de positivité Stand haut nach ëmmer relativ gutt ass. Mir si bei 1,20 generell. Mir hunn och Manner Stierwesfäll elo haut wéi eis Nopeschlänner. Op den Intensivbetter gesäit et gutt aus, mee dat Ganzt riskéiert awer erëm eng Kéier elo ze ännere relativ kuerzfristeg. An dofir ass et wierklech virsiichteg ze bleiwen. Et ass den Appell och vu menger Säit, ass absolut de Moment e Maximum ze maachen, fir Distanz ze halen, soulaang mer net kënnen ofschätzen, wat dat dote genau bedeit, gëtt et am Fong just eng Reegel, seng Kontakter sou niddreg wéi méiglech halen, am beschten an der Famill bleiwen, an deem Krees wou een ass, an och op der op der Aarbecht wierklech oppassen ronderëm dat, wou mer entretemps wierklech awer stabil Erkenntnisser hunn. D'Leit stieche sech un bei klengen klenge Saachen während hire Pausen, wou se zesummen iessen, am Covoiturage. Et gëllt wierklech drëms, elo wierklech op opmierksam ze sinn an all déi kleng oppe Flanken, déi mer vläit nach hunn an eisem Alldag, beschtméiglech ze evitéieren, och grad am am privaten Ëmfeld. An och do och nach eng Kéier den Appell natierlech vis-à-vis vun eisen eelere Leit ganz besonnesch och oppassen. Mir sinn nach net derduerch, d'Impfunge lafen un, mee och déi brauchen hir Zäit, bis se hiren Effet hunn. Dat dauert. Mir gesinn Leit, déi sech infizéieren no der éischter Impfung nach, an dat ass och normal, géif ech elo emol soen. Dee richtege Schutz, deen, dee brauch eng Zäit. erkläert. Optimale Schutz ass 7 Deeg am Schnatt no der zweeter Dosis, déi ee kritt. Also si mer an enger Zäit, déi einfach nach wierklech geféierlech ass. Dass net, well d'Impfen amgaangen ass, dass mer iwwert de Bierg sinn. Au contraire, mir sinn an enger ganz kritescher Phas, wou mer alleguerte gefuerdert sinn. Dowéinst dierf et och net erstaunen, dass mer zur Konklusioun komm sinn, dass et absolut net de Moment ass, elo Lackerungen ze maachen. Mir hunn u sech relativ gutt Mesuren en place. Bleift ofzewaarden, ob se duer wäerte goen oder net. Mee Lockerunge wär am Moment extrem riskéiert. Dofir ass dee Projet de loi, deen haut wäert deposéiert ginn, huet seng Schwéierpunkten op anere Saachen, huet de Schwéierpunkt um Dateschutz. Dir wësst, dass mer gréisser Diskussiounen hate ronderëm, wéi laang kënne mer Daten hale vun den Impfungen. Do hate mer ufanks 20 Joer ugeduet an do si mer awer elo och gutt, gutt weiderkomm mat den Deputéierten, wou mer méi eng nuancéiert Approche hunn a just dat proposéieren, 20 Joer ze halen, wat mer wierklech brauche fir d'Pharmacovigilance, dat heescht fir d'Sécherheet och vun deem, dee geimpft ginn ass. Dat sinn eng Rei Mesuren, déi déi wäerten afléissen. An dann hu mer och nach zousätzlech ronderëm den Elitesport, fir et elo an der Kuerzfaassung ze huelen, do wou mer e Pilotprojet hate fir Testen obligatoresch ze maachen, gëtt dat elo obligatoresch iwwert de Wee vum Gesetz. Dat ass wichteg. Mir si jo hei an enger Ausnam zu den normale Bestëmmungen, wat Distanz a Kontakter ugeet. An déi Ausnam gëllt et elo wierklech beschtméiglech ze encadréieren iwwert de Wee vun obligatoreschen Tester, déi musse gemat ginn, am Fong nom Modell, wéi et elo am Pilotprojet schonn ugeduet ass. Dat wäert an d'Gesetz afléissen, fir do eng zousätzlech Sécherheet ze gewährleisten. Da kënnt och derbäi, dass mer de Prinzip festgehalen hunn a proposéieren, dass wann d'Schoul zougemat gëtt, also dass de presentiellen Unterrecht aus sanitäre Grënn muss opgehale ginn, dass dann och parallel d'Veräinsliewen am Sport och soll ënnerbrach sinn. Dëst fir eben dofir ze suergen, dass déi Kanner, déi concernéiert sinn, dann net zousätzlech Kontakter hunn eben am Extrascolairen, dass dat wierklech en eenheetlechen Effort dann ass, fir dat anzedämmen, wann dann do eppes sollt sinn an enger Schoul oder an enger an enger Géigend. Dat gekoppelt un den neie Schoulkonzept, ech mengen, deen ass haut de Moie presentéiert ginn. Wann d'Schoulen erëm uginn, gëtt jo och déi ganz Sécherheet ronderëm d'Schoul verschäerft an Zukunft. An da bleift eis ze hoffen, dass dat alles awer dach wäert duergoen, dass mer déi Stabilitéit, déi mer, déi mer haten, déi mer gehofft hunn, op déi mer gehofft hunn, elo kënnen opzebauen an an next Schrëtt unzedenken, dass mer déi Stabilitéit erëm wäerten zeréckfannen. Voilà, da wären dunn Äre Froen.